قصر. أنا خرابي. مرحبا Selamun Aleyküm. Önceki idareciler gibi bozulacaksa bize nasip edin. Çünkü biz istiyoruz bu işi hak çizgisinde götürmek. Onun için de parti programı zaten İslam'dır. Biz partimizi kurarken programımızı Kur'an sünnete göre hazırladık. Ve diyoruz inşallah halkımız bizi tercih ettikleri takdirde ilk bizi hakkın hizmetçileri, sonra kendi hizmetçileri olarak görecek. Belediye Başkanı adayı Mahmut Kılıç, İl Başkanı Şemuz Akman ve Millet Belediye Başkanı Selahattin İnan. Selamun Aleyküm. شديد وكتبوا بشغالي ان شاء الله الامابن تجمعناي كوبكشي مهبل تجمعناي بلي اذا تشتكي الطريق تيجي ونزي دائما الازولات تبين مناسبات هذا يعني امشي متى ويا صحبتها يعني ندها بيرا ما تبيرا وعالم بيشيا ما تجمعناي قرمتي فكري هذا في همر قلت ياكي لقد قيل في المثل أكلت كما أكل الثور الأبيض. استمع سري والله يا راكلنا خلافات. يجي